Lihatlah seberapa cepat kambing ini dalam menuruni gunung, melompat dari satu batu ke batu lain tanpa ragu, seolah batu curam dan jurang bukan hal yang menakutkan. Dan tahukah kamu bahwa kambing gunung bukan hanya sekadar lincah, mereka adalah ahli panjat alami yang mampu berdiri di tebing nyaris vertikal, hanya dengan pijakan selebar telapak tangan. Hal ini dikarenakan mereka memiliki kuku alami yang luar biasa, bagian dalam kukunya lembut seperti karet yang membantu mencengkeram batu, sementara di tepinya keras untuk menahan gesekan, membuat mereka seolah punya sepatu anti-selip bawaan lahir.